me hêja û ezîz careke din bi dosekî taybet em hev re ne. Temaşevanê me hêja îro nehê cotmehê ye. Salvegera komploya navdewletî ya li ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan e. Her wiha salvegera duyemîn ya êrişî dagirkeriya dewleta Tirk li ser bajarê Girê Spî û Serêkanî ye. Bînerê me hêja û ezîz îlo li seranserî herêmê Bakur Rojhilatê Sûriya gel dakete qadan û ev komplo şermezar kirin. Bînerê me em ê derbasî nava meşê bibin. Helwest û nerînê jinan çi ne em ê bi hev re vê dosya xwe de nas bikin. Rêberê me li cem me ye, di dil û ramanê me de ye. Lê kesê ku xiyanetê bikin em ti caran qebûl nakin. Bê mirê îxanet! Bê mirê îxanet! Bê mirê îxanet! Bê mirê îxanet! Em îro derketina kolana, em derketina qada, em nehê cotmehê bîr tînin bi dilekî êş, bi dilekî bi xem. Ev komploa wek her sal wek nehê cotmehê destpêkê de ser serokatiya me pêk anîn. Dûra ser miletê me giştî serê kaniyê de li Girê Spî em bêjin dewleta Tirkî em îro li qada ne, em pişta serokatiya xwe ne. Yanî ne îro tenê em salî digihê sala dî em di kar de ne, em di xebatê de ne, em pêşengtiyê dikin, em miletê xwe şiyar dikin, em bi ware alîkar in, em bi serokatiya xwe re yanî dil û can em pê re ne, em bê serokê min. Rast e tu çar ber bêna bêna çar dîwar de zindanekî de yî bes îro Ti cara fikrê te ne di zindanê de. Em hemû pey fikrê te ne. Em hemû rê ber Apo ne. Em îro çar rojê me, pênc rojê me em nesekinîne. Ne di YouTubeê de, ne di Twitterê de, ne ser Facebooka, ne ser îlamê ji bo dinya tev zanibê. Milet tev zanibê. Dewletê dinyayê bi taybet faşiya dewleta Tirk ya faşîst ya ya dagirker. Serokatiya me çar zindana, çar neqbêna çar dîwara di zindanekê de ye. Lê bes em hemû pey serokatiya xwe ne. Em îro derketina. Em bêjine dewletê dinyayê. Em ê ser piya bin, em ê li kolana bin, em ê li qada bin, em ê şer kin, em ê şehîda din. Em miletekî Kurd in, em miletekî welatparêz in. Em ti caran narûnin, em natirsin û em nabetlin jî. Yanî bera nebêjin wela miletê Kurd betilê, ditirsê, em natirsin. Heta em serê kaniyê rêzgar nekin, heta em girê spî rizgar nekin, heta em serokatiya xwe nebîne her çar dîwara dernekin nav me de ya bi kêf û eşq em ê şahî kehale û bêhtir em ê li dar xin. Yadê îro em ji bona nehê cotmehê hatina ji bona serokatiya xwe û ji bona welatê xwe û ji bona rêxistina xwe û ji bona gerîlayê xwe ku dijmin û kurdê bi dijmina re şehîdê me gerîlayê me şehîd kê. Îro em rûnanin heta em serokê xwe azad nekin. Heta em serê Kaniyê û Hefrînê azad nekin rûniştin li Kurda heram e. Kurd rûnanin. Ya ku ew bêjin Kurdê bitirsên bi kuştinê, bi mirinê, bi perçebûnê me perçe bikin em natirsin. Çiqa şehîdê me şehîd kin hêz û qeweta me çêbê. Heta em sax in, heta em li dinyayê hene em ê li dûv rêberê xwe bin. Em ê li dûv fikir û ramanê serokê xwe bin, wî fikir û ramanê azadî kiriye nava dinyayê. Serokê bindesta ye. Serokê çi însanê bindestî feqîr û belengaz serok serokê hemû kes ye. Em ji pişta serokê xwe xwe nadin paş. Em zarokê xwe, bi rihê xwe, bi malê xwe, bi canê xwe em serokê xwe re ne. Em gerîlayê xwe re ne. Heta em sax in çiqa gerîlakî me şehîd kin bêtir hêz û qewet ji me re çêbê. Em bêtir natirsin. Cirhet ji me re çêbê, qewet ji me re çêbê, himmet ji me re çêbê. Em em heta em sax in em ê li dû vê xetê bin. Keskî wek serokê me rêberê me azadî nedaye jinê. Keskî wek serokê me azadî nedaye însanetiyê. Serokê her miletê bindest e û em li dûv serokê xwe ne. Heta em serok ji Îmraliyê dernexin rûniştin li me heram e. Kî tasiro? Kî ramiro? Bimre îxanet! Ji xwe hîn nerînê dayikan di nava meşê de berdewam in. Ya dê ji bo tecrîda li ser Rêbertî her wiha salvegera komployê nerîna we çi ye hûn çi dibêjin? Em dibêjin em ê vê bila vê ew ê ser serokê me rakin heta vê Ew ê ser serokê me ranekin, em ê hemû di meşa de bin, em ê li herû li ser piya bin, em ê herû ban serokê xwe kin. Heta vê ew ê ser serokê me ranekin. Em dibêjin serokê me bila ji hepsê berdin, bila hilikê ji wan radînin. Serokê me vê yanî hevna gişt li pişt serokê me ne. Serokê me niha çima ene kesê radibê. Ji bo çi ENKSê radibê? Ji bo tenak mazot ENKSê radibê? Çima ranabê ji bo serokê xwe? Serokê me ne kurmanc e, ne kurd e. Çima ranabin? Ji bo çîçik mazot, ji bo çîçik xardin radibin, bila rabin ser piya. Serok ne serokê me giştika ye. Ha? Çima hana dikin? Çima bila rabin ez ê naxwe bi qurbanê çavê wan kim. ENKSê bila rabê, bila werê ser piya hemû dimeşin ji bo serokê xwe. Zirav û rêz em dixwazin serokê me were berdan. تصادف اليوم ذكرى المؤامرة الدولية على القائد عبد الله أوجلان كانت هذه المؤامرة لطمس فكر القائد عبد الله أوجلان ونحن كشعوب شمال شرق سوريا نستنكر هذه المؤامرة الدولية على القائد ونحاول إخراج قائدنا من هذه الزنزانة التي أخرج بها الشعب من الظلم والاستبداد ونحاول أن نخرج هذا القائد القائد العظيم الذي بفضله تحررت مناطق شمال شرق سوريا وتحرير فكر المرأة وحاولت طمس فكر القائد ونقول لتركيا نحن كشعب شمال شرق سوريا نحاول إخراج هذا القائد العظيم القائد الذي طور المرأة وطور الشعب. Belê bînerê me hêja ji xwe em tevlî nava meşê bûn ku bi dirûşmeya bi berxwedana Îmralî em ê komploya nehê cotmehê her wiha xeta îxanetê têk bibin ku meşeke girseyî li navçeya Tirbespiyê hatibû lidarxistin em jî derbasî nava meşê bûn. Helwest û nerînê jinan bi çi rengî bû me di vê dosya xwe de nas kir. Em li vir digihin dawiya dosya xwe. Em bi hêvîne ku demeke xweş me re derbas kiribê bimînin di xweşiyê de.